Lai thangjak jibame shalmariwo Rabalaxmi debarma mungui khoroksa nukhungni hamjak gmajak Bwsa khoroksani buma biri kami ranir bazar talmura koitroi kamiwo lai thangjak jibame shalmariwo lumthuto satoto ungui tongkha hinei bumau fani nogo thangnani bagui Bwsai no samabai Bwsai sushil debarma bihig Rabalaxmi debarmano bumau fani nogo tunui rikha tunui mani shalthamni ulo bihig no nahanani hinei bukrani nogo thangki sushil debarma bukrani nogo bihig no thangi maniliya buabu phabo samungo thangja bwsajukno biangmo thangka sawi mania hinei bwchamari sushil debarma no sawi knarika Rabalaxmi debarma kamawi thamabai Bwsai sushil debarma mandai nai muthang khoro missing diary boklaika te lukurokno jesa thayo phano Rabalaxmi debarma no nugui tongkha hinke kokduk lomboro kurungnani bagai kobokha kokduk lomboro ungkha 7005334885 o kokduk lomboro kol khai shaharnani bagai lukurokno kobok jakha Bwsai sushil debarmani bkhakte joyawai nai tongdi nok barnis ni makliwo ani bung sushil debarma ini kami kai kosong kobra blog bobon nondar kulai mandai do tam ka sagari ni tangi kobo ka song sagari nong no kobong ma kai om hasi an nong boro o poigin tong ni phakya jondis rong koro sa sudana rong ni phakya oro boro ar tan bukra song nogo ta bin nogo ta ngai bo phaimini ngai koigin tongan sarang ka tongkha ngai ang uskang busi bandino phaimini ang bon nogo mam phaya boro thangka khuspata malaya tabuk obo haing tongta bobin bagai nong no kobong man ni kusare rokai jerai tong master ko 7 bosor kai 6 bosor nung tam hune wancho butui kya bai da khar ka na butui ro ba kya bai thoki jagai da klang jakha butui ro abu soro bo saime ang bo nugya hangkai phone me kok samar bo nugya hangkai sabai kok sa saya da tong ang bo nugya hangkai ang tam sanai boro thangka yang jadi kusiro ngai tu bakya punja phone khusba da maya ngai ta bo boro thangka je phone thangto bo no dadi ibu fainin ang bon sauta salbo sungkha bo koman ka skang busiban dina busibani ang khai busibani phongo da thangka saima kre tangkai ang sai ko phaimang ka ang bon no ma le khya sarai to yang school tong ne ang sarai biang tongo sarai ni school tu ni tong bai bo sarai saka aijiri sarai khatang jagai ai mangwa amano nugu ni sau anga hai ni amon khatang ga kai ang ko sai ko thangin baba ni kata ngai sai ko thangin hamini phaimam phaya again na juk tong phage sarai aja maya ta khong khuspa ta mayang to bobor thangka nung ni to sar sato mane maro wala maro kisami sa to nong khong da hani kisami sa kelang kari ro to hani kisami tongu mo haja kai jang maro busuk balok khana kaijak mani ko 27 bosorong khana 19 kaijak uta ahong kai dabu nung o nai tongnai lukurok no tin tam saklai na abo to ang jemeden bisin saklai angkai obong ka to jot jagan nugu ka ba bo phone nuku jes phone nukhang kai mane sungno contact rok khaidi angkai bo jabro an nong bro an bihik bo je japon thangka jese phone thangka jese phone soga abunang gum sanmeya nung dati no pikli thage thik nu sarai ni bagai sarai por nu gan problem ni tongo ang to salhaki samu khayo ice cream rok phalo ang tam khai aji manaiba sarai ang tong kang sarai ni school buru tunai abo hai ang birman nang tong uta thano jara jano ka mixing dairy ro reklai kana niko tini khanya